Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga, 2023 February 14 ya manap na buga shiga ni hpe, ngai Shi Sumpraw Esther kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 6 dap ba, masat 9 dap dung ginra Kutkai ginwang, Saiwan kawng kaw February 13 ya jahpawt hkying 9 aten daram kaw nna, Myen hpyen gumshem dap de KIA hpyen hpung ni gasap poi byin ai lam nga ai. Na Hpai maga kawn lagaw lam hku na shamu shamawt hkawm lung wa ai Myen hpyen gumshem dap n-gun 50 jan hpung ni hpe KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, gasap poi byin wa ai rai nna, shiga lawng lam hkum tsup hpe naw matut sagawn nga ai re. KIA masat 9 dap dung ginra, Takwai kawng mayan kaw mung, February 12 ya shani hta, Yawng Bang kawn, hpyen n-gun 40 hte shamu shamawt pru wa ai Myen hpyen gumshem dap, Tama 99 hpung ni hpe KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai kawn gasap poi byin ai lam nga ai re. Gasap poi byin ai majaw, dai shana hkying 6 aten daram kawn hpang nhtawm, kawng ra Myen hpyen gumshem dap kawn mung gasap poi byin ai shara hte, kawng sak bum mayan de laknak kaba kap bang ai lam na chye lu ai. Mung Myit Sinli ga Kachin Sub-State KIA masat 6 dap ba, masat 9 dap dung ginra hta lai wa sai February 9 ya shani kawn hpang nhtawm, Myen hpyen gumshem dap ni lagaw lam hku hpyen n-gun jat htu shatut shamu shamawt ai lam ni galaw ai sha n-ga, mawdaw ni hte mung hpyen n-gun malu masha hte sanat laknak machyu pala ni htaw shalai wa ai majaw KIA hpyen hpung ni hte shani shagu ngu na daram gasap poi byin nga ai lam chye lu ai. Hpakan ginra Katemaw makau na Ava Wina Lungseng Company a myeza bum kaw February 12 ya shana hkying 11 aten myeza ga shingbut gyi ru wa nna, lungseng tam ai masha marai lahkawng asak si sum mat ai lam chye lu ai. Asak si sum mat ai yan gaw Suting mare hta shanu nga ai U Myin Nai U asak 38 ning hte U Su Lin asak 42 ning yan rai nna, dai shana hta myeza bum kaw lungseng tam nga yang n myit mada ai ga shingbut gyi ru wa nna, asak si sum mat ai lam sagawn chye lu ai. Dai myeza ga shingbut gyi ru wa ai hta, masha marai gade gyi lawm mat ai ngu ai hpe tup hkrak n chye lu ai rai tim, gyi kabut lawm mat ai marai lahkawng gaw asak si sum mat nna, marai manga hkala hkrum mat ai lam chye lu ai. Hpakan ginra hta shaning shagu ngu na daram ga shingbut hte lungseng nhkun ni gyi ru wa nna, lungseng htu shap ai ni, lungseng tam ai ye mase ni hkala hkrum ai lam, asak si sum mat ai lam ni dingyang byin nga ai re. Lai wa sai January shata htum maga hta mung, Nammaw mare na lungseng company nhkun dingsa kaw ga shingbut gyi ru nna lungseng htu ai masha marai mali asak si sum mat ai lam chye lu ai.